Ti'n licio tren? Ie. Mae'n cool. Oi, baba fan Ellis. Iawn, gai weld. Ti di bod ar y tren o blaen? Dwi'm yn cofio, os dwi fod yn onest da. A mae Hew yn licio tren bach. Tren mowr gyda hwn. O, a mae Elis efo cap dyn tren. O! O! Helo! Message! Ti di gweld monsters di cuddiad? Ie. Fo yma. Dan y dŵr. Dan y dŵr. O, a mae Hew i hwnna fyd eisiau edrych. Y wraig di hon, Ffion. Be nes ti weld? Zombies. Zombies! Ie. Ooh, scary! Fi yn fel pumpkin nesa. Ie, ie. One. Two, three! Spooky. Spooky.